ยังไงทั้งสองคนเหรอใจมันสงบไหมก็พยายามทำค่ะพยายามมีคำถามไหมMarina, your companion already in the first night is missing. Akama? Huh? Oh! ไม่รู้จักข้อวัดปฏิบัติในวัดเนี่ยฮะของเราปิดประตู6 โมงเย็นมาไม่ทันเวลาค่ะขอไปกับบ้านฮะไปบ้านเหรอมีอะไรเนี่ยนั่งนี่เมจินั่งที่นี่โอกาสก็ดูนะ6 โมงเย็นนอกจากว่าไปหาก็หมอก็บอกหลวงพ่อนะจะมาสายนะของเราก็ไม่ได้ล็อกประตูแต่ปกติของเราล็อกประตู6 โมงเย็นคนก็อ่านอยู่ค่ะพอไปซื้อของแล้วก็อยากได้นู่นนี่ไปช้อปปิ้งฮะMarina can you close the gate please เนี่ยสวดมนต์มาถึง6:30ค่ะ6:30นั้นสายไปติดต่อใครก็ไม่ได้เขาไม่มีใครเปิดโทรศัพท์ก็ใช่ก็เลยต้องกลับไปรบกวนคุณของเราอยู่ที่วัดนี้เพื่อหาทั้งออกจากทุกข์นะทุกขังอริยสัจจังเป็นอริยสัจที่หนึ่งของเราก็มีทุกข์นะเมื่อยังไม่รู้จักทุกข์นะเมื่อทุกข์ยังไม่พอก็หาทางออกก็ไม่ได้นะตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากลุกก็เป็นทุกข์นะอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์อยู่น้ำก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์อยู่นอนก็เป็นทุกข์เนี่ยมันทุกข์ทางกายไม่ชอบอันนี้ก็เป็นทุกข์ไม่ชอบอันนั้นก็เป็นทุกข์นะอยากได้นี้ก็เป็นทุกข์อยากได้โน้นก็เป็นทุกข์ต้องเข้าใจอริยสัจที่หนึ่งเมื่อของเราคิดว่านะมันอยู่ในชีวิตเนี่ยมันสนุกสนานนะของเรามันอยู่ต่อไปเรื่อยชาติหน้าชาติโน้นชาติเนี่ย นับไม่ถ้วนนะของเราก็อยู่ในโลกนี้นะมันกี่ชาติแล้ว1,000 ล้าน1,000 ล้านครั้งยังไม่พอจะเอาอีกไหมไม่เอาก็ต้องหาทางออกจากสังสารวัฏนี่พระพุทธเจ้าก็สอนเรานะของเราเป็นชาวพุทธนะของเราก็รู้อริยสัจที่หนึ่งอริยสัจที่สองของเราไม่ทุกสาเหตุใดอยากได้หรือไม่อยากได้อยากเป็นหรือไม่อยากเป็นเนี่ยมันสาเหตุของทุกข์อริยสัจที่สี่ก็เป็นนะทั้งออกศีลสมาธิปัญญาศีล 5หรือของเราก็ไม่ชี้หรืออยู่ที่วัดก็ศีล 8หลังจากนี้ฝึกสมาธิทำใจให้สงบพุทโธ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 ของเราอยู่ที่วัดนี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกถึงเวลานอนนะเวลาล้างจานพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อพักเปิดพุทโธพุทโธพุทโธไม่ได้คิดเรื่องนี้เรื่องโน้นไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเรื่องอดีตผ่านไปแล้วแก้อะไรไม่ได้
อนาคตยังไม่มามันคิดเรื่องอนาคตทำไมเคยเห็นไหมอนาคตที่หวังว่าที่วาดไว้นะเคยมาไหมไม่เคยมามันคิดทำไมมันเสียเวลาอยู่กับพุทโธอยู่ในปัจจุบันดีที่สุดเมื่อนั่งสมาธิเมื่อนั่งสมาธิเราเดินจงกรมอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อจิตมันออกจากใจออกจากพุทโธเราดึงกลับมาอยู่กับพุทโธคิดเรื่องนี้ดึงกลับมาพุทโธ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 นี่ที่สำคัญนะพยายามนะไม่ใช่เนี่ยมันพุทโธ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 นะเมื่อจิตมันออกถึงกลับมาอยู่กับพุทโธเวลาอยู่กับพุทโธก็ต้องมองดูพุทโธเป็นยังไงพุทโธช้าพุทโธเร็วพุทโธละเอียดหรือไม่ละเอียดพุทโธเป็นยังไงก็ของเราอยากรู้อันเดียวไม่อยากแก้อะไรก็ลมหายใจเหมือนกันลมหายใจกำลังเข้าลมหายใจกำลังออกลมหายใจยาวลมหายใจสั้นลมหายใจละเอียดหรือไม่ละเอียดนี่ที่สำคัญที่สุดนะรู้ความรู้นี่เป็นสติคนไหนที่ไม่มีสติก็เหมือนคนที่มันไม่มีตาเป็นตาปอดเนี่ยชนนี่ชนโน่นก็ไม่รู้เรื่องนะเนี่ยของเรามันอยู่ในโลกนี้มันก็ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นก็ไม่รู้สาเหตุใดเนี่ยมันชนตลอดเพราะว่าตาไม่สว่างไม่มีสติแล้วฝึกสติกับสมาธิสมาธิก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อรู้เมื่ออยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ทางถูกต้องเมื่อใจไปนี่ไปนู่นไปนั่นไปในครอบครัวไปในพวกนี้มันผิดทางแล้วนี่ทำได้ง่ายแต่ทำได้ยากคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาโอ้ยากมากนะวันก่อนก็มียอมนะที่มาจากเมืองนอกนะเล่นตลอดเวลาอยู่1 วัน 2 วันอยู่ไม่ได้เพราะว่าต้องเล่นตลอดนะสมาธินะแล้วเวลานั่งสมาธิแล้วมีทุกขเวทนาก็พิจารณาทุกขเวทนานั่งสมาธิก็30 นาทีโอ้ปวดเข่าเนี่ยแต่เวลานั่งกินกันคุยกัน3 ชั่วโมงยังไม่ปวดละอะไรเลยเป็นเพราะอะไรคงเราต้องเข้าใจทุกขเวทนามาจากไหนต้องละเอียดต้องดูต้องมองดูทุกขเวทนาอยู่ที่ไหนจับให้ดีๆหน่อยจับให้ดีมองดูเป็นอนิจจาอนัตตาทุกขอยู่ที่ไหนอยู่ที่ผิวหนังอยู่ที่เส้นเอ็นอยู่ที่กระดูกอยู่ที่เนื้ออยู่ที่ไหนเพราะว่าเวลาลุกขึ้นมาก็มันไม่มีทุกข์แปลกมันไม่อยู่ในร่างกายนี่ทุกขเวทนามาจากไหนของเราต้อง พินิจพิจารณาเข้าใจไหมเนี่ยแล้วที่กับร่างกายนี่นี่ของเราแก่แล้วกำลังรอร่างกายใหม่แล้วเวลาร่างกายใหม่แล้วมันจะทำอะไรเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดกี่ปีก่อนใช้ได้16 ปีเนี่ยยังเนี่ยลูกสาวยังจำได้ไหมฝึกคิดฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกพูดฝึกเดินจำได้ไหมและชาติหน้าจะเหมือนเดิมจะฝึกอีกนะเพราะว่าของเราเวลาตายไปแล้วลืมหมดต้องฝึกร่างกายนี้ก็เป็นเหมือนรถยนต์นะของเราต้องฝึกรถยนต์นะก่อนขับนะก่อนขับเป็นนะฝึกนะแต่ฝึกร่างกายนี้ก็ลำบากนะ16 ปีก่อนใช้ได้เมื่อใช้ได้ก็30 ปีใช้ได้ก็มีแรงนะหลังจากนี้เหนื่อย
และสุดท้ายก็รอดในความตายรอชาติหน้าแล้วมันนะ มันก็เราต้องคิดนะคิดดีๆหน่อยอยากไม่อยากเกิดนะก็ต้องหาทางออกนะศีลสมาธิปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ทั้งหมดนะที่เข้าร่างกายนี้ก็อร่อยดีมีหลายสีที่อาหารเก่าที่ออกมาหรือขี้ที่ออกมานั้นมันสีเดียวกลิ่นเหม็นเดียวแต่อาหารที่เข้าไปโอ้อร่อยมากมีหลายสีมีหลายรสชาตินะแต่เวลาออกมาจากร่างกายนี้โอ้โหมีแต่กลิ่นเหม็นมีแต่สีเดียวทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปอร่อยดีสวยดีนะเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นะหอมดีนะแต่เวลาใส่ไป1 วันหรือครึ่งวันกลิ่นเหม็นมาจากไหนมาจากร่างกายนี้แต่ของเราไม่อยากเห็นนะของเราอาบน้ำและล้างผมนะเมื่อไม่ได้ล้างผมหลายวันนะมันขันมันจากไหนมาจากภายในมาจากร่างกายนี้ของเราต้องเข้าใจนี่นี่ติดกับร่างกายนี่มีร่างกายนี่โอ้โหนานนะกี่ชาติแล้วหนึ่งชาติก็เป็นชาวนา1 ชาติก็เป็นราชการนะ1 ชาติก็เป็นครู1 ชาติก็เป็นหัวหน้า1 ชาติก็เป็นผู้รับใช้นะเอาอีกเนี่ยนี่เป็นกำลังของสู้กับฟัดกับกิเลสนี่เมื่อเขาแช่นี่เมื่อไม่อยากเกิดอีกนี่มันสู้ฟัดกับกิเลสเมื่อในอยากเกิดอีกไหมไม่เอาโอเคสู้ฟัดอีกสู้กับกิเลสนะที่บอกว่าในทำพอดีแล้ว2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงพอแล้วมันไม่พอเมื่ออยู่ที่วัดนี้ก็อย่างน้อยก็10 ชั่วโมงช่วงแรก10 ชั่วโมงเดินจงกรมนั่งสมาธิและมีสติกลางวันนะโอเคเข้าใจไหมไม่ละจ้ะเดี๋ยวนี้ปวดเป็นมิตรหาทางออกนะโอเคแค่นี้ก็สำหรับคนไทยก็พอแล้วนอกจากมีคำถามไหมไม่มีพยายามหน่อยแต่ไม่ใช่พยายามอันใหม่นะเมื่อถามคนไทยเดี๋ยวนี้ถามคนไทยความพยายามอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่โน่นแต่สมัยก่อนนะเมื่อหลวงพ่อมาเมืองไทยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้ความพยายามโอ้ยอยู่โน่นโอเคเข้าใจเดี๋ยวไปได้แล้วนะเดี๋ยวต้องดูแลฝรั่งได้อยู่จะพาไปที่กุฏิเด้อเนี่ยว่าจะไปที่ไหนขามันนอนนะนอนหลับภาวนาทุกวันเนาะเป็นลูกสาวนะใช่ไหมลูกสาวคนโต So has your mother any questions? We are here to practice, yeah. We come here to a monastery, yeah. When we think about it, I mean, we are provided here in the monastery with everything what we need, yeah. The lay people give us everything, yeah, what we need, yeah. Food, shelter, yeah, even clothes, and all the necessary things that we need for our life. For what purpose?
for us, to find the way out of dukkha, to find the way out of samsara. That is the purpose. I mean, the lay people, know that they cannot do it for themselves, so they want to give us a chance, to do it. Yeah. So be grateful for what is given to you. Yeah. This is a manko in the West. I mean, we are not grateful. I mean, we are not born. Like the Asians with gratefulness. Respect and generosity. Yeah. That is what what you normally find in Asian cultures. I mean, it is still there. I mean, it used to be there in our Western cultures, but now it is gone. I mean, it is not useful. We don't get any further. We cannot climb up the ladder, with these three virtues. The virtue of generosity, the virtue of gratitude, and the virtue of respect. Yeah. But for our practice, we need them. It's of utmost importance that we have these three virtues, yeah. Otherwise, our meditation, if we can't let go of material things, if we cannot provide others, be helpful to others, I mean, how can we practice? How can we practice successful meditation? Yeah. If you do not respect the Dhamma, yeah. If you are not grateful for what is given to us, yeah. And if you are not generous, with our time and value, yeah, in this case, I mean, put it into practice, from the morning we wake up, I mean, we are with our meditation object, be it the Buddha or be it the breath. When we wash the dishes, we are with the Buddha or with the breath. When we sweep, we are with the Buddha or with the breath. When we go from here to there, we are with the Buddha or the breath, yeah. Or with our object of investigation. That is okay, the same. Yeah? If we want to investigate the body, then we are with the body. We take it apart and we put it back together. We look inside. We look at the 32 parts of the body. Take one of the parts of the body, whatever interests us most, and stay with it. Yeah. Whatever we do, because I mean the things that we have to do here in the monastery are very simple things, so we can stay with the mind, with the Buddha or with the breath. And that is what, that is what we are supposed to do here in the monastery, practice as much as we can. And don't pay so much attention to what is happening outside of us, I mean, everyone has his own kuti, and we are in our kuti, so we are not interested in what is going on. We know that the sweeping time, we know when there is breakfast, or when there is the meal, yeah, the morning meal, yeah, we know the times, yeah, and we know, when there is sweeping, yeah, or when we have some chores to do, like, taking in the dishes, or washing the dishes and things like that, yeah. It is very little that we really have to do here in the monastery. So being grateful, I mean, it is a nice feeling, yeah. Having respect for others, it's a nice feeling. That doesn't mean that we have to like them, yeah, or that we have to like what they are doing, or that we have to approve of what they are doing. Respect has nothing to do with it. We respect them as a human being. I mean, if they are a human being, I mean, that means they have, they have the virtues of becoming a human being, and for that, they at least had, for some time, had to keep the 5 precepts. Otherwise, they wouldn't come back as a human being. So we can respect it for that, yeah. What they do with their life, yeah. What kind of use they do, if they try to climb on other people, kill other people, or be greedy, that is their problem. It's not our problem. But we can still respect them as human beings, yeah. I mean, human beings, it is not an easy way to come to a human being, yeah, to the place of a human being or being reborn as a human being. It's not so easy, There are 31 realms of existence, yeah, and for most of the people, I mean, there are only 2 realms or 3 realms of existence, yeah. I'm in the human realm, and then going down to hell, then coming back as a ghost, and then coming back as a human being. These 3 realms, they don't know any other realms. Huh?
For us, who practice a little bit, who develop the 3 virtues, and and keep the 5 precepts, we can even go into the upper realms, the 25 different realms of heaven. Yeah, that is possible. Yeah, but if you don't have these 3 virtues, yeah, if you haven't developed, gratitude, respect, and generosity, we cannot even go up to these realms. Yeah, so it is important for our practice. Yeah. With these, we don't get any foothold in our practice, and it is also important, for going up to the heavenly realms. Yeah? So don't neglect them. Yeah. And then we practice. Then we practice. Yeah. Samadhi. Yeah. We keep the 8 precepts when we are in the monastery. When we are outside of the monastery, we can keep the 5 precepts. But we keep them, we don't go astray, yeah? We don't say, today I keep them, tomorrow I don't keep them, or today I don't keep them and tomorrow I will keep them. No, from today on, we keep them, and when we are here in the monastery, we keep the 8 precepts, yeah? And that's it, yeah? So we don't have to worry about it, yeah? It is one of the fetters, yeah? Constantly fiddling with the precepts, yeah? It's one of the fetters. So, when we have the scene, then we train samadhi. And we want to get, at least to a point where the thinking process stops, yeah? And what is that? Then we are in a safe house, yeah? Because if there's no thoughts and if there are no memories coming up, there's no future, there's no past, yeah? There's no worries, there's no fear, there's no loneliness, there's just, sort of happiness or peacefulness, yeah? Or whatever, it can be very quiet, it can be very, very silent, but it's always, refreshing. When we come out of samadhi, we always feel like we recharge our batteries, yeah? And if we've been long enough, it is like, we put our two fingers in an AC outlet and are completely charged. Wow! Suddenly, we open, when we come out of samadhi, we open our eyes and we see very clear. Yeah? It takes then a little time, of the kilesas to dilute us or pollute us, yeah? Until we don't see any more clear, yeah? And then we have to go back into samadhi to wake up, yeah? To see more clearly. The sati that we need to develop, the knowingness, yeah, that we need to develop is developed with, we're staying with our Buddha, knowing that the Buddha is there, knowing that the Buddha is deep or shallow, knowing that the Buddha is fast or slow, knowing that it is at the beginning or at the end, and the same we do with the breath, knowing it is rough or short or long or whatever, that it is the in-breath, that it is the out-breath, watching, observing every moment of the breath, not manipulating the breath. That is the important thing. The breath doesn't have to be in a specific way, yeah? We want to know how the breath is at every moment. That is the important thing. And then we don't pay any attention to anything else, yeah? When we do samadhi, we are only interested in our object. Huh? The last times, I was talking always, what is the right path, yeah? Sometimes, when we start meditating, we think, oh, maybe I should sit straight, or maybe I should do this, or maybe I should do that. No, this is not necessary. We know we are on the right path when we are with the Buddha or with the breath, when we observe the Buddha or the breath. And we know we are on the wrong path when we don't observe, when we think about how we should meditate. That is the wrong path, yeah? Or when we think about how we should sit, our sitting is crooked, yeah? That is the wrong path. We are off the object of meditation already. When we do investigation of the body or investigation of dukkha vedana, of painful feelings, then we stay with the painful feeling, yeah? Accept it, and then look where it is, yeah? Until it becomes clear, what is dukkha vedana, what is painful feeling, and where is it coming from, where is it originating from. And when we observe, when we look at the body,
taking the body apart and putting it back together. I mean, who is doing this? The body doesn't know it's a body. Yeah? It's the same with the feeling. The feeling doesn't know it's a feeling. Huh? We attribute, I mean, the chitta attributes, okay, this is this kind of feeling, this is that kind of feeling. I mean, but the feeling doesn't know what kind of feeling it is. Yeah? So it is not us, it's not me, it's not mine, it doesn't belong to me. It's an object of investigation. There's a feeling, okay, I can look, yeah? And I leave out all these attributes that we put it. This is sadness, or this is happy, this is joy. I mean, there is nothing. I mean, we experience a feeling and we know what the feeling is like. Why do we need to put any association, any labels on it? That is completely useless, yeah? I mean, these labels and these associations that completely delude us into thinking, that there is something substantial. Yeah? There's a feeling, we know, we experience a feeling, and the feeling comes and the feeling goes. That's what we know. Yeah? Everything else is completely irrelevant. Yeah? I mean, when we follow that trap, I mean, it will lead us, into thinking this is this or this is that. Yeah? And then we are deluded. Yeah? Knowing what is going on, knowing there's a feeling, knowing there's a thought, knowing that there's a memory, this kind of memory or that kind of memory or this kind of thought or that kind of thought, yeah? But yeah, not giving it, this is a good thought or this is a bad thought, just knowing this is the thought, yeah? And not hanging on to it. When we do samatha, we don't hang on to it. Say there's a thought, okay, let's go back to the Buddha, or let's go back to the breath. Yeah? Or a memory comes up. Not thinking about why this memory comes up, or who the hell, why couldn't I remember it before? No. We just go, okay, there's a memory, let's go back to the Buddha, or let's go back to the breath. That's how we achieve samadhi. Yeah? Or there's a feeling, there's the feeling in the body. Yeah? Okay, we realize it, we accept it, and then we go back to the breath. Yeah? In order, all these things are distractions. Yeah? And who brings up the distractions, it's, no matter if it is a painful feeling, or if it's this kind of feeling, or that kind of feeling, I mean, it's the kilesas who bring it up to distract us from because they don't want to get into samadhi. The kilesas don't hate going into samadhi because when we go into samadhi, the kilesas have no power over us. Only when we come out of samadhi, and if we have been a long time in samadhi, then we see the grip of the kilesas that they have over us. Yeah? And maybe that makes us more determined, to fight the kilesas, yeah? Instead of giving in to the kilesas. Okay? Understood? Huh? Any questions? Okay? No questions? Yeah? What is? Yeah? Is it possible to be in samadhi while looking and memories and thoughts like passing you aside, not hitting you, but passing through? Just let it go past, let it pass by, but I didn't understand your questions completely. Well, what do you mean when you're walking? Yeah, this state is samadhi. Yeah. If you register that thoughts and memory coming up, but they are not in front of you, but sort of somewhere around. That can happen in the beginning of samadhi, that you see them outside, but you don't pay interest in them. The moment you pay interest, then you are out of samadhi. Yeah. So, but you can go deeper, yeah, and then they don't even appear anymore. In the very first beginning, of samadhi, when we enter samadhi, there might be a few thoughts and memories coming up, yeah, but they seem to be a little bit further out, yeah, and we don't pay interest to them, yeah. Pay interest to your Buddha and pay interest to your the breath, and then sooner or later, there will be nothing around, yeah. I mean, all these things that happen, will be far outside, but there will be no more thoughts and no more memories coming up. So just continue. Yeah, that is correct. Yeah.
Okay, so if you don't have any questions, I mean, then let's go back to work, yeah? Yeah? Make it happen, yeah? Yeah? I always forget his name. What? Samlut. Yeah, make it happen, yeah? Get in there, yeah? And see, experience, yeah? And know what is below. Because boredom, boredom is one of the things that, easily takes us out of samadhi, We get slowly, we get slowly, closing, in the front of samadhi. It's so nice, But then, constantly open the door and closing the door in front of us makes us really tired and bored, But actually, when we open the door to samadhi, we go in and close the door behind us, and then there's no boredom. Okay, understand? Boredom, or interest in all these things that surround us, it's not the way of samadhi, yeah? What boredom is actually the opposite of interest in the Buddha or in the breath, yeah? If you understand that, it's very easy to overcome. Okay, let's be interested in boredom. And then it evaporates. It evaporates instantly, yeah? Okay?